Hello guys, እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ በሀብሳ እባላለሁ። ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ኢትዮጵያ ዩኒቨርሲቲ ኢንትራንስ ኤግዛም የ2012 በ2012 ሲማሩ የነበሩ ተማሪዎች በ2013 የተፈተኑትን ሙሉውን ሺት ወይ ደግሞ ሙሉውን ጥያቄ በ2013 የተሰጠውን ኢንትራንስ ኤግዛም ማለት ነው። የመጀመሪያውን ቪዲዮ ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። በመጀመሪያው ቪዲዮ ላይ ኩዌስችን ነምበር 1 እስከ ኩዌስችን ነምበር 15 ያሉትን ጥያቄዎች ለመስራት ነው ያሰብኩት። በእነዚህ ጥያቄዎች ውስጥ በቻፕተር ከፋፍዬ መጀመሪያ የተሰሩ ጥያቄዎች ሊኖሩ ይችላሉ። የተሰሩ ጥያቄዎችም ላይኖሩ ስለሚችሉ ሙሉውን ጥያቄ 50ውንም ጥያቄ ማለት ነው በዚህ አመት የተወሰደ 50ውንም ጥያቄ ለመስራት ነው አሁን ይዤላችሁ የቀረብኩት። ግን ከአንደኛ ጥያቄ እስከ 15ኛ ጥያቄ ቪዲዮ 1 ሁለተኛውን ቪዲዮ ደግሞ እንደገና ይሰራዋለሁ። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ እላችኋለሁ። ቀጣይ ቪዲዮ እንድደርሳችሁ ማለት ነው። የመጀመሪያውን ጥያቄ በመስራት እንጀምራለን። የመጀመሪያው ጥያቄ a scientific method this is the definition of scientific method look እዚህ ጋር አሁን ሙሉን ጥያቄ ለመስራት ያሰብኩት የት አካባቢ ነው የ2012 ኢንትራንስ ኤግዛም ብቻ ሳይሆን የ2011ንም በዚሁ መሰረት ስንሰራው በተከታታይ ከቻፕተር 1 ከ11ኛ የትኛው ጥያቄ ይወጣል የሚለውን በደንብ ያሳየናል ማለት ነው። ለምሳሌ የትኛውን ጥያቄ የት አካባቢ ይወጣል የሚለውን ከቻፕተር 1 ከ11ኛ እኔ በትክክል መናገር ይችላለሁ። የትኛው ነው በየትኛው መልክ ነው ሊወጣ የሚችለው የሚለውንና ከየት አካባቢ ነው ከቻፕተር 1 የሚመጣው እንደገና ስንት ጥያቄ ሊወጣ ይችላል ከ11ኛ ከቻፕተር 1 የሚለው በደንብ መናገር ይቻላል። ለምሳሌ ሳይንቲፊክ ሜተድ የሚለው አካባቢ the definition of scientific method the steps of scientific method observation hypothesis experiment አናላይሲስ ኮንክሉዥን የሚባሉት ይሄ የሳይንቲፊክ ሜተድ የትኛው ሪሰርቸር አንድ ሪሰርች ሲሰራ በእነዚህ ስቴፖች ውስጥ ነው የሚያልፈው ማለት ነው። መጀመሪያ አንድን ነገር ኦብዘርቭ ያደርጋል። ያንን ኦብዘርቭ ካደረገ በኋላ የሆነ ጥያቄ ወደ ራሱ ሲመጣ ያንን ጥያቄ ሶልቭ ለማድረግ the scientific procedure የትኛውም ሳይንቲፊክ ፕሮሲጀር በዚህ ስቴፕ ውስጥ ያልፋል። ኦብዘርቭ ያደርጋል አንድን ነገር። ኦብዘርቭ ካደረገ በኋላ ሃይፖቴሲስ ይሰጣል። ሃይፖቴሲስ ማለት መላምት ማለት ነው። ለዚህ ጥያቄ መልስ ሊሆን ይችላል ብሎ ያሰበውን ነገር ያስቀምጣል ማለት ነው። ለምሳሌ why the sun is shine ለምሳሌ ሳን ተመልክቶ why the sun is shine why the sky is blue this is the question that is raised in our mind ለዚህ መልስ ይሆናል የሚለውን መጽሐፍ ግን ሃይፖቴሲስ ይባላል። ኦብዘርቬሽን ሃይፖቴሲስ ወይ ደግሞ መላምት ከጻፍን በኋላ ምን እናደርጋለን? ኤክስፐሪመንት መስራት እንጀምራለን ማለት ነው። the third scientific step is ኤክስፐሪመንት ከሰራን በኋላ ለዛ ለሰራነው ኤክስፐሪመንት ገዘር ላደረግነው ዳታ አናላይዝ እንሰራለን ማለት ነው። that is the fourth step is analyze and the fifth step is conclusion። ስለዚህ እዚህ አካባቢ እንደሚወጣ በደንብ በቃ ኢንዲኬት ማድረግ ቀላል ነው ማለት ነው። ጥያቄዎችን ስንሰራ የአንድ አመት የሁለት አመት የሶስት አመት በተከታታይ ከሰራን በኋላ ይሄንን መናገር ቀላል ነው ማለት ነው። እንደገና ከቻፕተር 1 ሊወጣ የሚችለው ምንድነው? አኩሬሲ፣ ፕሪሲሽን፣ አንሰርቴኒቲ እነዚህን በደንብ ማየት አስፈላጊ ነው። ስፔሻሊ the difference between accuracy and precision እነዚህን ማየት በጣም ጥሩ ነው። እንደገና ኢረር አካባቢ ሲግኒፊካንት ፊገር እነዚህን ካየን በኋላ it is more than enough for chapter 1
የ11ኛ ማለት ነው። እነዚህም በደንብ ካየን ለ11ኛ ቻፕተር 1 ለሚመጣ ጥያቄ በቀላሉ መመለስ እንችላለን። ሶ ሳይንቲፊክ ሜተድ ወደ ጥያቄው እንመለስና ሳይንቲፊክ ሜተድ is the definition of scientific method is a scientific procedure which ensures a rigorous evidence-based structure. Look, scientific method ማለት ምንድን ነው? It is evidence-based structure in which only ideas have been carefully tested. Ideas have been carefully tested are accepted as a scientific theory. የትኛውም አይዲያ ሳይንቲፊክ ሜተድ ማለት ኤቪደንስ ቤዝድ ስትራክቸር ነው። ያ ኤቪደንስ ቤዝድ ስትራክቸር የሆነው ግን አይዲያው ከርፉሊ ቴስትድ ይሆናል። ያ ከርፉሊ ቴስትድ የሆነው ግን it is accepted as a scientific theory. This is a very interesting definition of scientific method. B ምን ይላል? is a scientific procedure in which researcher begin with performing experiment. ከዚህ አይደለም አንድ ሪሰርቸር ኤክስፐሪመንት ከመስራት አይደለም የሚጀምረው ማለት ነው። ኦብዘርቭ ከማድረግ ነው። ከዛ በኋላ አናላይሲስ ወይ ደግሞ መላምት ከመጻፍ ሁለተኛ ላይ መላምት ከጻፈ በኋላ ነው ወደ ኤክስፐሪመንት የሚሄደው ማለት። ስለዚህ ቢ ላይ ያለው it is not the definition of scientific method. C is a scientific procedure where researcher first predict the result of the problem before proposing the possible hypothesis. ይሄ አይሆንም። ምክንያቱም አንድ ሪሰርቸር ፕሬዲክት ሄር ዘ ሪሰርቸር ፈርስት ፕሬዲክት አያደርግም። ፕሬዲክት የሚያደርገው ምን ላይ ነው? ሃይፖቴሲስ ላይ ነው። ሃይፖቴሲስ ላይ ፕሬዲክት ያደርጋል እንጂ ከዛ በፊት ፕሬዲክት የሚያደርግበት ስቴፕ የለም ማለት ነው። ዲ ቢጊንስ ፍሮም አን አክሴፕትድ ሳይንቲፊክ ቲዮሪ ኤንድ ኮንክሉድ ዊዝ ዲዛይኒንግ አን ኤክስፐሪመንት። አክሴፕቲቭ ከሆነ ሳይንቲፊክ ቲዎሪ ተነስቶ ኮንክሉዥን አይሰጥም ማለት ነው። ስለዚህ the good definition of scientific method is a scientific procedure that is a ላይ ያለው ማለት ነው which ensures a rigorous evidence-based structure in which only ideas have been carefully tested are accepted as a scientific theory. Therefore, the answer is A. The answer is A. A is the answer. ሁለተኛው ጥያቄ which one of the following is correct about accuracy and precision of a measurement? ተመልከቱ። ይሄ ሁለት ጥያቄዎች ከቻፕተር 1 በ2012 የወጡ ጥያቄዎች ናቸው። accuracy and precision, the definition of scientific method. A ምን ይላል? accuracy describes the closeness of repeatedly measured data to each other, whereas precision describes about the closeness of a data to a true value. accuracy ምንድን ነው? accuracy ምንድን ነው? ለምሳሌ የሆነ ሜጀርመንት ወስደን እዚህ ጋር ትሩዝ ቫሉ at the center of this circle ቢሆን ይሄንን እንተውና ወይ ደግሞ ይሄንን እንተውና the accepted value of acceleration due to gravity is 9.81 ቢሆን meter per second square. This is the accepted value of acceleration due to gravity. እኛ ግን ይሄንን በሪሰርች መልክ መስራት ብንፈልግ መጀመሪያ መጀር አድርገን gravity 1 which is equals to 5.8 meter per second square, gravity 2 which is equals to 5.81 meter per second square, gravity 3 which is equals to 5.801 meter per second square. እነዚህን ሶስቱ ሜጀርመንቶች አመጣ። እነዚህ ሶስቱ ግራቪቲ ሜጀር ያደረግነው ግራቪቲ ከትሩዝ ቫሉ በጣም ረቅ ያሉ ናቸው። ግን እነዚህ ቫሉዎች ምንድናቸው? they approach to each other። ግን ሜጀርመንቶቹ ተቀራራቢ ናቸው። እኛ የሰራነው ሜጀርመንቶች ሶስቱም ተቀራራቢ ናቸው። ለምሳሌ 5.8 5.81 5.810 በጣም ተቀራራቢ ናቸው። ግን ከትሩዝ ቫሉ በጣም ራቅ ያሉ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ሜጀርመንቶች ምንድናቸው? they are precise ናቸው።
ግን አኩሬት አይደለም። ፕሪሳይስ የሆኑበት ምክንያት በጣም ተቀራራቢ ሜጀርመንት ስለሆኑ ነው። አኩሬት ያልሆኑበት ምክንያት ግን ከትሩዝ ቫሉ ራቅ ያሉ ናቸው ማለት ነው። ከትሩዝ ቫሉ ራቅ ያሉ ስለሆኑ አኩሬት ሊሆኑ አይችሉም፣ ግን ፕሪሳይስ ሊሆኑ ይችላሉ። ስለዚህ ፕሪሳይስ ማለት ፕሪሲሽን ማለት the closeness of the measurement we take close to each other። ስለ ትሩዝ ቫሉ አይጨነቅም። ፕሪሲሽን ማለት ወደ ትሩዝ ቫሉ ቀረበ አልቀረበ ምንም አይጨንቀውም ማለት ነው። ቀርቦም ተቀራራቢ ከሆነ ፕሪሳይስ ሊሆን ይችላል። ፕሪሳይስ and accurate ሊሆን ይችላል። ለምሳሌ አክሰለሬሽን ዱ ቱ ግራቪቲ እንዳልኳችሁ 9.8 ሜትር ፔር ሰከንድ ስኩዌር 81 ቢሆን እኛ ለክተ ነው ያመጣን ግራቪቲ ግን 9.80 ግራቪቲ 2 which is equals to 9.801 ግራቪቲ 3 which is equals to 9.802 እነዚህ ቁጥሮች በጣም ተቀራራቢ ናቸው። እንደገና ከትሩዝ ቫሉ ጋር በጣም አፕሮች የሆኑ ሜጀርመንቶች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ሜጀርመንት አንደኛ አኩሬት ነው፣ ምክንያቱም it is approach to the truth value። እንደገና ተቀራራቢ ነው። ሜጀርመንቱ በራሱ የሰራ ነው ሜጀርመንት እርስ በራሱ ተቀራራቢ ስለሆነ ፕሪሲሽን ነው ማለት ነው። ስለዚህ ፕሪሳይስ ለማለት ሜጀርመንቱ ሰርተን ያመጣ ነው ሜጀርመንት እርስ በራሱ ተቀራራቢ ከሆነ ፕሪሳይስ እንላለን። የሰራ ነው ስራ ከትሩዝ ቫሉ ጋር በጣም ምቀርብ ከሆነ ግን አኩሬት እንላለን ማለት ነው። this is the difference between precision and accuracy ስለዚህ ኤ ላይ ያለው accuracy describes the closeness of repeatedly measured data to each other ሳይሆን accurate ለመባል towards the truth value ማለት ነው። close to whereas precision is described about the closeness of the data to the truth value precision ማለት ነው። ይሄ አይሆንም። ቢ ላይ ያለው accuracy refer to the closeness of repeatedly measured data to the truth value accuracy ማለት ነው። whereas precision is related to the closeness of the measured data to each other precision ለመባል to each other ነው ማለት ነው። ስለዚህ ቢ ነው መልስ ሊሆን የሚችለው። ሲ ምን ይላል? accuracy is related to the number of significant figure whereas precision describes how well we minimize the random error። ይሄ አይሆንም። a more accurate measurement has larger uncertainty whereas a more precise data has a smaller uncertainty. So the correct answer is B. Question number 3 ወደዛ ስንሄድ in an experiment to measure the velocity of a ball rolling along x-axis, a student recorded the distance traveled and the time taken by the ball. Which one of the following data represented constant velocity of the ball? እዚህ ጋ ምንድነው የተሰጠን? displacement versus time. The data of displacement against x ማለት displacement ነው። t time ተሰጥቶናል። ከነዚህ ውስጥ ቬሎሲቲ ማለት ምን ማለት ነው? ቬሎሲቲ is equals to displacement over time ነው። change in displacement over change in time። ከነዚህ ዳታዎች ውስጥ ኮንስታንት ቬሎሲቲ የሚሰጠን ዳታ የትኛው ነው? ኮንስታንት ቬሎሲቲ ማለት ቬሎሲቲው መጀመሪያ ላይ 5 ከሆነ እነዚህ ዳታዎች እስከሚያልቁ ድረስ የመጀመሪያው ለምሳሌ ቢ ላይ ያለው 0 - 7 ብንወስድ 0 እና 7 እንውሰድ። 7 ማይነስ ፋይናሉ 7 ስለሆነ -0 7 ሲሆን ታይሙ ስንት ነው? 4 ነው። 4 - 0 ይሄ ስንት ይሆናል? 7/4 ይሆናል። እንደገና የሁለትንና 6ን የፈለኩትን መውሰድ ይችላልው። 6ን ሲወስድ ግን 6 ሲቀነስ 2 6 ሲሆን ታይም 3 ነው። 2 ሲሆን -1 which is equals to 4/2
that is 2 ሁለት ሆነ ማለት ነው። እዚህ ጋር 7/4 መጣ፣ እዚህ ጋር ግን 2 መጣ። ስለዚህ ቢ ኮንስታንት ቬሎሲቲ ሊሰጠን አይችልም። እዚህ ላይ ያለው ዳታ ኮንስታንት ቬሎሲቲ ሊሰጠን አይችልም። ለምሳሌ ወደ ዲ ስንመጣ የዲን እንመልከት። የዲን ስንመለከት velocity is equals to change in displacement over change in time ብያቸዋለሁ። velocity is equals to ለምሳሌ 0 እና 10 በወልድ 10 minus 0 ታይም 10 ሲሆን 5 ነው ሲቀነስ 0 ሲቀነስ 0 which is equals to 2 10/5 that is 2 እንደገና ከፈለክ 2 እና 8ን በወልድ velocity is equals to 8 minus 2 over 8 ሲሆን ታይም 4 ነው ሲቀነስ 2 ሲሆን 1 ነው። so this is equal to 4 over 8 ሲቀነስ 2 6 over 4 minus 1 3 this is 2 እዚህ ጋም 2 ነው የመጣው እዚህ ጋም 2 ነው የመጣው። እንደገና የፈለኩት ወስጄ ብሰራ v is equals to 0 እና 2ን ቢወልድ 2 minus 0 over 1 minus 0 which is equals to 2 የፈለኩትን ፖይንት የፈለኩትን ዳታ ወስጄ ብሰራ ዲ ላይ ያለው ዳታ ማለት ነው ቬሎሲቲው 2 ነው የሚመጣው። ስለዚህ ጥያቄው ምንድነው የሚመጣው ከነዚህ ምርጫዎች ውስጥ ኮንስታንት ቬሎሲቲን ሊሰጠን የሚችል የትኛው ነው? therefore ኮንስታንት ቬሎሲቲ ሊሰጠን የሚችለው የትኛው ነው? ዲ ላይ ያለው ነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ዲ ነው የሚሆነው። ቀጣይ ጥያቄ ቁጥር 4 a position vector of an object the definition of position vector ማለት ነው describes its distance from a point in a specified direction. describes its distance from a point in a specified direction. B. Describes its distance from a given point in all directions. C. Is independent of the origin from which it is measured. D. Is a measure of how fast it is moving. ከዲ ስንጀምር ፖዚሽን ቬክተር ማለት ከስፒድ ጋር ምንም ተያያዥነት ያለው ነገር አይደለም። ፖዚሽን ቬክተር ለምሳሌ xy ፕሌን ላይ if this is a vector position vector ቢሆን እዚህ ጋር አንግሉ 45 ዲግሪ ቢሆን ፖይንት A እዚህ ጋር ፋይናል ላይ ያለው ፖይንት A ቢሆን ይሄ ዳይሬክትሊ ከኦሪጂን ተነስቶ አንድን ስፔሲፋይድ የሆነን ፖይንት የሚያመላክት ነው ፖዚሽን ቬክተር የሚባለው ማለት ነው። ስለዚህ ፖዚሽን ቬክተርን የሚያመላክት the definition of position vectoርን የሚያመላክት A. Describe its distance from a point. Distance as well as direction from a specified direction. No. Therefore, the answer is A. No. The answer is A. Next, question number 5. Consider two forces in XY plane. F1 10 Newton making 30 degree angle above the horizontal and F2 20 Newton making 60 degree above the horizontal. Which of the following is true? A. The horizontal and the vertical component of the resultant are 18.66 Newton and 22.32 Newton respectively. B. The horizontal and the vertical component መፈለግ ነው መጀመሪያ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ጥያቄ ስንሰራው F1 10 ኒውተን ነው 30 ዲግሪ ስለሆነ XY plane ላይ let's say this is F1 10 ኒውተን 30 ዲግሪ ነው አንግሉ እዚህ ጋር here let's say ይሄ F1 ቢሆን ይሄ F2 ቢሆን ማለት ነው። ኮምፖኔንቱን ለምሳሌ ይሄ 30 ዲግሪ ከሆነ ከላይ ያለው 60 ዲግሪ ነው። F1 ዲኮምፖዝ ስናደርገው F1 along x
f1 along y f1 along y f2ንም በተመሳሳይ f2 along x f2 along y ይሄ ማለት ለምሳሌ ለየብቻ ባስቀምጥ ይሄ f1 ቢሆን f1 along x እና f1 along y እንደገና f2 along x እና f2 along y ይሆናል ማለት ነው። ለነዚህ ኮምፖነንቶች ፎርስ along x እና ፎርስ along y ስንፈልግ f2 the summation of force along x ለምሳሌ f2 along x the summation ማለት ነው f2 along x is equal to f2 cos of 60 degree እንላለን f2 ስንት ነው 20 times cos 60 degree means 1/2 ነው this is 10 f1 along x is equal to f1 times cos theta ነው ይሄ f1 ማለት 10 ነው 10 times cos 30 degree ነው እዚህ ጋር cos 30 degree ነው times 0.866 ይሆናል ይሄንን ስናባዛው የሆነ ቫልዩ እናገኛለን ዞሮ the summation of force along x axis ስንሰራው ማለት ነው the summation of force አንድ ላይ እንደምራለን ይሄን ሰርተን ከጨረስን በኋላ the summation of force along x axis is equal to 10 plus 10 times 0.866 እሱን እናገኛለን ሁለተኛ ላይ ይሄን ሰርተን ከጨረስን በኋላ ማለት ነው force along y axis force 1 along y axis is equal to force 1 times sin of 30 degree ይሆናል force 1 ማለት 10 ነው 10 times sin 30 degree means 1/2 ይሄ 5 ይሆናል እንደገና force 2 of y is equal to force 2 ማለት 20 times cosine of 60 degree which is equal to 20 times 0.866 ይሆናል ይሄንን ስንሰራው የሆነ ቁጥር እናገኛለን ከዛ በኋላ the summation of force along y axis ማለት force 1 of y plus force 2 of y እዚህ ጋር የምናገኘው አለ ከላይ force 1 of y 5 አግኝተናል ይሄንን ይሄ summation of force along y ማለት force the component of force along y axis ነው the summation of force along x axis የምንለው the summation of horizontal component force ይባላል ስለዚህ ወደ መልሱ ስንመለስ ይሄ ሰርተን ስንጨርስ ስንት እናገኛለን the horizontal component force ስንት ይሆናል the horizontal component force that is 18.66 ይሆናል vertical component force ግን 22.32 ይሆናል ሰርታችሁ አሁን ባልኳችሁ መንገድ ሰርታችሁ ሲጨርሱ ይሄንን መልስ ነው የምታገኙት ማለት ነው ይሄንን መልስ ነው የምታገኙት ስድስተኛው ጥያቄ given four vectors vector a to I minus j vector b which is equal to 4i minus 2j vector c I minus j and vector d which is equal to 2i plus 3j which pair of these vectors are collinear ይላል ይሄኛው አሁን ሁለተኛው ቻፕተር ውስጥ ነው ያለ ነው ማለት ቻፕተር 2 ስለ ቬክተርስ አሁን ምንድነው የሚለው ጥያቄው የትኛው ከነዚህ አራቱ ቬክተሮች ቬክተር a ቬክተር b ቬክተር c and ቬክተር d ኮሊናር ቬክተር የትኛው ነው ኮሊናር ቬክተር ማለት ምን ማለት ነው ምለው መጀመሪያ ማየት አስፈላጊ ነው ኮሊናር ቬክተር ማለት ሁለት ቬክተሮች
ፓራሌል ወይ ደግሞ አንቲ ፓራሌል ሲሆኑ እነዛ ቬክተሮች ኮሊናር ቬክተር ይባላሉ። ኢን ዋን ዳይሜንሽን ኢፍ ዜ አር ፓራሌል ኦር አንቲ ፓራሌል ከሆኑ ኮሊናር ይባላሉ። ኦርቶጎናል እና ኮሊናርን መለየት መቻል አለብን። ሁለት ቬክተሮች ኦርቶጎናል ናቸው ስንል ምን ማለታችን ነው? ሁለቱ ቬክተሮች ዶት ፕሮዳክታቸው 0 ከሆነ they are orthogonal። ዶት ፕሮዳክታቸው 0 ከሆነ ኦርቶጎናል ማለት ፐርፔንዲኩላር ነው። ፐርፔንዲኩላር ከሆኑ ሁለት ቬክተሮች ግን ዶት ፕሮዳክታቸው 0 ነው የሚሆነው። ኮሊናር ማለት ግን ሁለቱ ቬክተሮች አንቲ ፓራሌል ወይ ደግሞ ፓራሌል ስለሆነ ክሮስ ፕሮዳክታቸው 0 ከሆነ ኮሊናር ቬክተር እንላለን። ኮሊናር ማለት ፓራሌል ወይ አንቲ ፓራሌል ነው። the angle between two vector is 0 degree or 180 degree። ክሮስ ፕሮዳክት ግን angle between the two vector if it is 0 or 180 degree their cross product will be 0 ምክንያቱም vector A cross vector B is equals to magnitude of A times magnitude of vector B times sin of theta ስለሆነ sin theta የቴታ ቫሉ 0 ከሆነች sin 0 ማለት 0 ነው። እንደገና 180 ከሆነ sin of 180 ዲግሪ 0 ነው። ስለዚህ A cross B እዚህ ጋር ቫሉ 0 ከሆነ A cross B 0 ይመጣል ማለት ነው። ኮሊናር ቬክተሮች ክሮስ ፕሮዳክታቸው 0 ነው። ኦርቶጎናል ቬክተሮች ግን ዶት ፕሮዳክታቸው 0 ነው። በዛ መሰረት ከተሰጡን ቬክተሮች ውስጥ የትኛው ነው ክሮስ ፕሮዳክቱ 0 የሚሆነው ማለት ነው ኮሊናር ማለት። therefore ለምሳሌ እዚህ ጋር I J K ብዬ ክሮስ ፕሮዳክቱን ብፈልግ I J K ብዬ ክሮስ ፕሮዳክቱን ብፈልግ ማለት ነው። ለምሳሌ የA እና የB ብፈልግ የA እና የB እዚህ ጋር A ክሮስ B ማለት 2 ነው የምጽፈው -1 K ላይ የለውም 0 ነው። B ላይ ያለው ቬክተር 4 -2 እና 0 ነው። የዚህን ክሮስ ፕሮዳክት ስፈልግ ማለት ነው A ክሮስ B ኢኳልስ ቱ ይሄን ከዚህ ጋር አባዛለሁ መጀመሪያ እንደገና ወደዚህ አባዛለሁ ማለት ነው። ይሄ 0 ይሆናል። አይ ኮምፖኔንት የለውም። ሁለተኛ ላይ 0ን ከ4 ጋር አባዛለሁ ማይነስ ስላለው ሁለትን ከ0 ጋር አባዛለሁ ማይነስ ስላለው ይሄም 0 ይሆናል። በሶስተኛ ላይ k ኮምፖኔንት ሁለትን ከ-2 ጋር ሳባዛ ምን ይሆናል? -4 ይሆናል። -1ን ከ4 ጋር ሳባዛ -4 ይሆናል። -4 ስለሚሆን -4 ኢን k ኮምፖኔንት ይሆናል። እዚህ ጋር ማይነስ ፕላስ ይሆናል። ምን ይሆናል ማለት ነው? ይሄ -4 + 4 -4 + 4 ስንት ነው? 0 ነው ማለት ነው። ስለዚህ A እና B ቬክተር A እና ቬክተር B ኮሊናር ናቸው መጀመሪያ ላይ ያሉት ቬክተሮች። ምክንያቱም ኮሊናር የሆኑበት ምክንያት ምንድነው? ክሮስ ፕሮዳክታቸው 0 ስለሆነ A እና B ቬክተር A እና ቬክተር B ኮሊናር ናቸው። ስለዚህ መልሱ የትኛው ነው ማለት ነው? መልሱ ዲ ነው ማለት ነው። ቬክተር A and B are ኮሊናር። ቬክተር A and B are ኮሊናር ቬክተር። ጥያቄ ቁጥር 7 while going to school a student travel 3 km east and then 4 km north in 2 hours. The magnitude of a student's average velocity and average speed are respectively. እዚህ ጋር average velocity እና average speedን መለየት በጣም አስፈላጊ ነው። students move 3 km east and 4 km north in 2 hours. The magnitude of a student's average velocity and average speed ነው የተጠየቅ ነው ማለት ነው። ይሄንን ጥያቄ ስንሰራው 3 km east and 4 km north. Then what is average velocity and average speed? Average velocity is equals to
ቶታል ዲስፕሌስመንት ኦቨር ቶታል ታይም። ከዚህ ውስጥ ዲስፕሌስመንት ማለት ምን ማለት ነው? ዲስፕሌስመንት ማለት ዘ ሾርተስት ፓዝ ዛት ኢስ ድሮን ፍሮም ስታርቲንግ ፖይንት ቱ ኢንዲንግ ፖይንት። ይሄ ነው ዲስፕሌስመንት የምንለው። ዘ ሾርተስት ፓዝ ዛት ድሮን ፍሮም ኢኒሻል ፖይንት ቱ ፋይናል ፖይንት። ከዚህ ተነስቶ እዚህ ጋር ሞሽኑን ስላበቃ ከመጀመሪያው ሾርተስት ፓዝ እስከ ኢንዲንግ ድረስ ድሮ የምናደርገው ነው ዲስፕሌስመንት የምንለው። ዘ ዲፍረንስ ቢትዊን ዲስፕሌስመንት ኤንድ ዲስታንስ ኢዝ ዲስፕሌስመንት ኢዝ ቬክተር ዲስታንስ ኢዝ ስካለር። ሁለተኛው ዲስፕሌስመንት ኢዝ ዘ ሾርተስት ፓዝ ዲስታንስ ኢዝ ዘ ቶታል ፓዝ ከቨርድ። ስለዚህ እዚህ ጋር ዲስፕሌስመንታችን አልተሰጠም። ይሄኛው ዲስፕሌስመንት ስንፈልግ ይሄ 3 ነው፣ ይሄ 4 ነው። ፓታጎራስ ቴረም በመጠቀም እንፈልጋለን። ይሄ ማለት ይሄ ኤስ ያልኩት ኤስ ስኩዌር is equals to 3 ስኩዌር ፕላስ 4 ስኩዌር which is equals to 3 ማለት 9 ነው። 4 ማለት 16 9 ሲደመር 16 25 ይሆናል። ኤስ ስኩዌር is equals to 25። ስለዚህ ኤስ is equals to ስኩዌር ሩት ኦፍ 25 ማለት 5 ነው ማለት ነው። ስለዚህ ዲስፕሌስመንታችን ስንት ነው? 5 ነው። ዲስታንስ ግን 3 ፕላስ 4 ነው። ቶታል ፓስ ማለት ነው ዲስታንስ ማለት። ስለዚህ እዚህ ጋር አቨሬጅ ቬሎሲቲ is equals to 5 ኪሎ ሜትር ኦቨር ይሄ 5 ነው 5 ኪሎ ሜትር ኦቨር 2 ሃወር which is equals to 2.5 ኪሎ ሜትር ፔር ሃወር ይሆናል አቨሬጅ ቬሎሲቲ ማለት ነው። አቨሬጅ ስፒድ ግን ይሄ አቨሬጅ ቬሎሲቲ ነው። አቨሬጅ ስፒድ ግን 3 ኪሎ ሜትር ፕላስ 4 ኪሎ ሜትር 7 ኪሎ ሜትር ኦቨር 2 ሃወር ቶታል ታይም 2 ሃወር ነው። ይሄ 3.5 ኪሎ ሜትር ፔር ሃወር ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ 3.5 እና 2.5 መቅደም አለበት አቨሬጅ ቬሎሲቲ ብሎ ስለጠየቀ ማለት ነው። መጀመሪያ ወደ ጥያቄው ስንመለስ 2.5 ኪሎ ሜትር እና አቨሬጅ the magnitude of the student's average velocity ይላል። ቀድሞ መምጣት ያለበት አቨሬጅ ሪስፔክቲቭሊ ስለሚል ማለት ነው። አቨሬጅ ቬሎሲቲ ቀድሞ መምጣት አለበት። አቨሬጅ ቬሎሲቲ and average speed respectively አቨሬጅ ቬሎሲቲ መቅደም አለበት ማለት ነው። ስለዚህ the answer is D. the answer is D. next ጥያቄ ቁጥር 8. A boy throws a ball vertically upward with an initial speed of 20 meters per second, neglecting air resistance. Which one of the following is true about the motion of the ball? በ20 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው ስሮ የተደረገው ኳሱ ማለት ነው። its velocity after 1 second is 30 ሜትር ፐር ሰከንድ upward. ተመልከቱ ይሄንን ምንም ሳንሰራው መመለስ እንችላለን። ምክንያቱም initially the ball is thrown with 20 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው ኢኒሻሊ ስሮ የተደረገው ማለት ነው። ኳሱ በ20 ሜትር ፐር ሰከንድ ስሮ ስለተደረገ አፍተር 1 ሰከንድ ቬሎሲቲው ምን ይሆናል? 30 ሜትር ፐር ሰከንድ ሆነ ነው የሚለው ጥያቄ። አፍተር 1 ሰከንድ እንዴት ነው ወደ ላይ ሲሄድ የሆነ ነገር ቬሎሲቲው እየቀነሰ ነው የሚሄደው እየጨመረ ነው የሚሄደው? እየቀነሰ ነው። ወደ ላይ ሲሄድ እየቀነሰ ነው ቬሎሲቲው የሚሄደው ማለት ነው። እየቀነሰ ሄደው ፋይናሊ አት ማክሲማም ሃይት ቬሎሲቲው 0 ይሆንና ወደ ታች ይመለሳል። ስለዚህ ይሄ እዚህ ጋር at 1 second the velocity is 10 meter per second ከመጀመሪያ ስሮ ከተደረገው ቬሎሲቲ ጨምሮ ነው ያገኘነው። ስለዚህ this is not correct ትሩ ምለው ነው የተጠየቅነው። it is maximum height is 20 meter per second ይሄንን መፈለግ ይቻላል። ሲ ላይ ያለው መጀመሪያ it is velocity after 3 seconds is 50 meter per second downward after 3 meter per second ይሄም አይሆንም መፈለግ እንችላለን። the time taken to reach the maximum height is 4 seconds መጀመሪያ ቢ ላይ ያለውን እንፈልግ። it is maximum height እንፈልግ መጀመሪያ ማለት ነው። maximum height እንፈልግ። initial velocity አለን። ስለዚህ maximum height ለምሳሌ s is equals to maximum height h ልበል
h ብዬ ልጥራው መሰለኝ h max is equals to h maximum ማለት ነው v plus ኦኬ በዚህ እስኪ v final square ልበለው v final square minus v initial square over 2 times gravity በዚህ መፈለግ ይቻላል v final square ነው ይሄ square እንደገና ልጻፈው ሶሪ h is equals to h max is equals to v final square minus v initial square over 2 times of gravity at h max at maximum height the velocity will be 0 ይሄ ፋይናል ቬሎሲቲ ማክሲመም ሃይት ላይ 0 ነው የሚሆነው ስለዚህ 0 minus 400 ይሆናል ይሄ 20 ነው ኢኒሻል ቬሎሲቲያችን 20 ስለሆነ ስኬር ስናደርገው 400 ይሆናል 2 times 10 this is equal to minus 400 over 20 0 is cancelled by 0 this is equal to 20 meter the maximum height is 20 meter ስለዚህ b ላይ ያለው the maximum height is 20 meter ይላል ግን ታይም ለመፈለግ h is equals to v final plus v initial over 2 times time ብለን እንፈልግ the maximum height the time used for maximum height ስለምል ማለት ነው አንድ ቾይስ በዚህ ታይም እንፈልግ maximum height 20 አግኝተናል final velocity at maximum height 0 ነው initial velocity 20 ተሰጥቶናል over 2 times time እዚህ ጋር ስንት ነው this is 10 ምክንያቱም 20 over 2 ማለት 10 ነው 10t is equals to 20 ይሆናል then t is equals to 2 seconds the time used to reach maximum height is 2 choice ግን the time used to reach maximum height ስንት ነው ማለት it is velocity after it is maximum height is 20 ይላል ይሄ this is correct d ላይ ያለው the time taken to reach maximum height is 4 seconds ይሄንን ሁለት ነው ያመጣነው therefore the correct answer is b ስምንተኛ ጥያቄ ዘጠነኛ ጥያቄ ሶሪ choose the correct statement about centripetal force and centripetal acceleration እዚህ ጋር centripetal force እና centripetal acceleration correct statement of centripetal force and centripetal acceleration A centripetal force on an object moving in a circular path tends to pull the object outward from its path centripetal force ማለት መጀመሪያ እንስኪ እዚህ ጋር ቶሊ መጀመሪያ ለማየት እንሞክር if this is a circle አንድ ኦብጀክት በዚህ ሰርክል ላይ ሙቭ የሚያደርግ ከሆነ ይሄ ቬሎሲቲ ነው which is tangent to the circle if this is the radius of the circle አንድ ኦብጀክት እዚህ ላይ እየሄደ ነው እየዞረ ነው ማለት ነው centripetal force ማለት ይሄንን ኦብጀክት በዚህ ሰርክል ላይ ኪፕ የሚያደርግ ነው ወደ ውስጥ አክት የሚያደርግ ግን ደግሞ ሰንተሩ ኦብጀክቱ ሰርክሉ ላይ ፓዙን ተከትሎ እንድንቀሳቀስ የሚረዳ the direction of centripetal force is always toward the center and it keeps the object on this circle በተቃራኒው ደግሞ centrifugal force አለ ወደ ውጭ አክት የሚያደርግ centrifugal force ወደ ውጭ አክት የሚያደርግ ኦብጀክቱ በሴንትሪፉጋል ፎርስ እና በቴንሰርፉታል ፎርስ አክሽን እንደ ሪአክሽን መሰረት ማለት ነው ሰርክሉን ተከትለው እንዲሄድ የሚረዳ ነው ሴንትሪፒታል ፎርስ ወደ ውስጥ ነው ሴንትሪፉጋል ፎርስ ወደ ውጭ ነው ኢኳል ማግኒቱድ በት ኦፖዚት ኢን ዳይሬክሽን ስለሆነ ኦብጀክቱ ሰርክሉን ተከትለው እንዲሄድ የሚረዳ ፎርሶች ናቸው እነዚህ ስለዚህ እዚህ ጋር የተጠየቅነው centripetal force የሚል ስለሆነ centripetal force is direct toward the center as well as
centripetal acceleration is also directs toward the center. ስለዚህ ይሄንን centripetal acceleration ወደ center ነው always it is toward the center ነው centripetal force እንደዛው therefore ወደ መልሱ ስንመለስ ለዚህ መልስ ሊሆን የሚችለው for an object moving d ላይ ያለው ማለት ነው for an object moving in a circular path it is centripetal force and the centripetal acceleration are parallel and directed toward the center of the path d ነው ያንን ትክክለኛ ሊገልጽልን የሚችለው አሁን ያልኩትን ማለት ነው በፊገር መልክ ለማስቀመጥ የሞከርኩት it is centripetal force and the centripetal acceleration are parallel ናቸው directed toward the center of the path ነው ማለት ነው ሁለቱም አስረኛ ጥያቄ which one of the following is not true about fundamental forces እዚህ ጋር fundamental force የምንለው there are four fundamental forces that exist in nature እነዚህ በኔቸር የምናገኛቸው አራት ፋንዳሜንታል ፎርሶች አራት ቤዚክ ፎርሶች አሉ እነዛ gravitational force strong nuclear force weak nuclear force እና electromagnetic force የሚባሉት they are naturally existed force አራት ናቸው fundamental forces which exist in nature ስለዚህ ስለነዛ ነው እዚህ ጋር ጥያቄው የተጠየቀው which one of the following is not true about fundamental forces ነው ምለው የመጀመሪያው gravitational force is long range attractive force long range ነው ትክክል ነው gravitational force ማለት long ነው ሬንጁ ከቨር የሚያደርገው ሬንጅ በጣም long ነው ማለት ነው between particles due to their charges ተመልከት እዚህ ጋር ነው ነገሩን ያበላሽው gravitational force is a long range force that is right between particles due to charge የሚፈጠር አይደለም gravitational force Newton's gravitational law ምንድነው ያለው gravitational force is the force formed between two masses it is always attractive force due to charge አይደለም የሚፈጠረው due to mass ነው due to mass የሚፈጠረው ግን gravitational Newton's law of gravitation ምንድነው the force formed between any masses is attractive force ነው ማለት ነው the difference between gravitational force and electrostatic force እዚህ ጋር electrostatic force is a force formed between charge whereas gravitational force is a force formed between masses ሌላው electrostatic force is stronger than gravitational force gravitational force electrostatic force is either attractive force or repulsive force ሊሆን ይችላል ምክንያቱም electrostatic force የምንለው between charges ስለሚፈጠር the sign of the charge ነው ያንን attractive ነው repulsive ነው ብለን የምንወስነው if the sign of charge is the same they repel each other if the sign of charge is different they attract each other gravitational force ግን attractive force ብቻ ነው ማለት ነው b ላይ ያለው strong nuclear force is a short range ነው gravitational strong nuclear force that holds protons and neutrons to form atomic nuclei ይሄ ፎርስ strong nuclear force የምንለው በፕሮቶን እና በኒውትሮን መካከል የሚፈጠር ፎርስ ነው እንደገና strong nuclear force የምንለው atomic atoms structureውን ይዞ እንዲኖር የሚረዳ ፎርስ ነው between protons and neutrons የሚፈጠር እንደገና ራሱን ስትራክቸሩን አንድ አቶምስ ይዞ እንዲኖር የሚያደርግ ፎርስ ነው በጣም ስትሮንግ የሆነ ነው ሾርት ሬንጅ ነው ማለት ነው between protons and neutrons የሚፈጠር ነው ሲ ምን ይላል this is correct true ነው ይሄ የመጀመሪያው a false ነው between charge ስላልሆነ false ነው this is false this is true ሲ ምንድነው a weak nuclear force is an extremely short range force ነው weak nuclear force that binds protons and neutrons together in nucleus ይሄ force weak nuclear force በፕሮቶን እና
በኒውትሮን መካከል የሚፈጠር ሳይሆን between radioactive elements የሚፈጠር ነው in radioactive element የሚፈጠር ነው እንጂ between proton and neutron የሚፈጠር strong nuclear force ነው ስለዚህ ይሄ ፎርስ ነው ማለት ነው D ላይ electromagnetic force is a long range attractive force between particles due to their masses ተመልከቱ electromotive force electromagnetic force between mass አይደለም የሚፈጠረው between charge ነው እንደገና ደግሞ ማግኔት ከሆነ between ማግኔት የሚፈጠር ነው electrostatic ከሆነ ግን between charges የሚፈጠር ነው እንጂ due to mass የሚፈጠር አይደለም ይሄ due to mass የሚፈጠረው gravitational force ነው therefore this is also false the answer is B true የሆነው ከነዚህ ውስጥ B ብቻ ነው the answer is B Question number 11. 3 blocks of mass M1 1 kilogram, M2 2 kilogram, and M3 are 3 kilogram placed on a horizontal frictional table are connected with strings and pulled to the right by a force of F9 Newton as shown below. The acceleration tension 1 and tension 2 are respectively netted. ሶስት ብሎኮች አሉ block 1 which have mass 1, block 2 mass 2, block 3 እነዛ ሶስቱም ብሎኮች በገመድ ታስረዋል ስለዚህ ማለት ነው ሆሪዞንታል ላይን ላይ ሶስት ብሎኮች አሉ በገመድ ታስረው ነው ያሉት F አለ እዚህ ጋር ይሄ ማስ 1 ነው 1 ኪሎ ግራም ነው 1 ኪሎ ግራም 2 ይሄ 3 ነው ፍሪክሽንለስ ነው ሰርፌሱ ስለዚህ ፍሪክሽንለስ ስለሆነ ስለ ፍሪክሽን አንጨነቅም ማለት ነው ስለ ፍሪክሽን አንጨነቅም ይሄን ስንሰራው የመጀመሪያውን ማስ ብቻ መመልከት አስፈላጊ ነው መጀመሪያ ይሄንን ፓርት ብቻ እንመለከተዋለን እዚህ ጋር ቴንሽን 1 አለ እዚህ ጋር ቴንሽን 2 አለ እዚህ ጋር ፎርስ አለ የቴንሽን 1ን ብቻ ይሄ ብሎክ 1 ላይ አፕላይ የሆነውን ብቻ ስንመለከት ቴንሽን 1 is equals to mass 1 times acceleration ሶስቱም ኮንስታንት አክሰለሬሽን በአንድ አክሰለሬሽን ነው እየተጎተቱ ያሉት ማለት ለዛ ነው a ያልኩት a1 ያላልኩት ለዚህ ነው ማስ 1 ታይምስ ይሄ ማለት ፎርስ is equals to mass times acceleration እንላለን አይደል the net force tension ማለት እንደ ፎርስ ነው እዚህ ጋር ቴንሽን 1 ነው ይሄንን ብሎክ ሌላ ፎርስ የለም ፍሪክሽን ፎርስ የለም ሌላ ፎርስ ስለሌለ ኔት ፎርስ ብለን የምንጠራው ቦክሱ ላይ አፕላይ የሆነው ቴንሽን 1 ነው ስለዚህ ቶታል ፎርሳችን ቴንሽን 1 ነው ማላይ አፕላይ ሆነው ማስ 1 ላይ አፕላይ ወይ ደግሞ ብሎክ 1 ላይ አፕላይ ሆነው ስለዚህ the net force is equals to mass times acceleration mass 1 times acceleration mass 1 አንድ ስለሆነ simply tension 1 is equals to acceleration tension 2 ወደዚህ ብሎክ ስንመጣ ግን ወደ ሁለተኛው ብሎክ ስንመጣ tension 2 minus tension 1 በtension 2 ወደ ፊት በtension 2 ወደ ፊት ይሳባል ይሄ ቦክስ በtension 2 ማለት ነው በtension 1 ግን እዚህ ጋር በገመድ ታስሮ ስላለ due to this box ወደ ኋላ ሪታርድ ያደርገዋል tension 1 ስለዚህ ኔት ፎርስ በቦክስ ሁለተኛው ቦክስ ላይ አፕላይ ሆነው ኔት ፎርስ ስንፈልግ ቴንሽን 2 ወደ ፊት ስለሆነ ወደ ራይት ስለሆነ ዱቱ ሁለተኛው ገመድ ደግሞ ከኋላ ላይ ያለው የታሰረበት ገመድ ቴንሽን 1 ወደ ኋላ ሪታርድ የሚያደርግ ስለሆነ ቴንሽን 2 ማይነስ ቴንሽን 1 ማለት the net force on box 2 which is equals to mass 2 times acceleration ቴንሽን 1 እዚህ ጋር አክሰለሬሽን አግኝተናል ስለዚህ tension 2 minus acceleration is equals to mass 2 ሁለት ነው 2a ነው therefore t2 is equals to 3 times a ያገኘን ማለት ነው 3 times
ኤ አገኘን። ቴንሽን 1 ኤ አግኝተናል። ቴንሽን 1 ኤ አግኝተናል። ቴንሽን 2 3 ኤ። ስለዚህ ይሄንን እንደገና ልጻፈውና ቴንሽን 1 is equals to A, tension 2 which is equals to 3A። ወደዚህ ፎርስ ስመጣ እሱ ተሰጥቶናል 9 ወደ ሶስተኛው ብሎክ እንደመምጣት ማለት ነው። ይሄኛው ብሎክ በኤፍ ይሳባል ወደፊት ለፊት፣ በቲቱ ግን ሪታርድ ይሆናል። therefore f minus t2 which is equals to m3a። ኤፍ ማለት 9 ነው። ቲ2 ማለት 3a ነው። 3a which is equals to m3 3a ነው። ስለዚህ ምን ይሆናል? ይሄ 9 is equals to 6a ይሆናል። ከዚህ a ምን ይሆናል? a is equals to 9/6 ማለት 3/2 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ይሆናል። a 3/2 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ይሆናል። ግን እዚህ ጋር እዚህ ጋር t1 equals to a ስለምል a ስንት ነው ማለት ነው? 3/2 ነው። አክሰለሬሽንም 3/2 ነው። t2 ግን እዚህ ጋር t2 equals to 3a ስለሆነ instead of a 3/2 substitute ስናደርግ 3/2 times 3/2 times 3 እዚህ ጋር 3 ያለን 3 times 3/2 ስለሆነ ይሄ ስንት ይመጣል? 9/2 ይሆናል። therefore t1 equals to እንደገና ሲጽፈው ማለት ነው። አሁን የሰራሁትን እንደገና ሲጻፍ t1 equals to 3/2 acceleration equals to 3/2 and t2 equals to 9/2. This is the answer. therefore ይሄንን የሚያሳየን a d ላይ ያለው acceleration equals to 3/2 t1 3/2 and t2 9/2 የሚል እናገኛለን d ላይ ማለት ነው። the answer is D. Question number 12. Two masses of M1 and M2 are balanced on a horizontal stick of negligible mass pivoted at the center of mass of the system. If the distance from M1 to the center of mass is 3 meters and the distance from the mass M2 to the center of mass is 1 meter, the ratio of M1 to M2 or M1 over M2 is ይላል። M1 to M2 ይላል። ይሄንን ስንሰራው ባለፈው ቪዲዮ ላይ ሰርቻለሁ። the answer is D ነው የሚሆነው ይሄኛውን ስንሰራው ማለት ነው። በባለፈው ቪዲዮ ላይ ተሰርቷል። ያንን ሪፈር ማድረግ ይቻላል። ይሄኛውን 12ኛውን ጥያቄ ማለት ነው። the ratio of M1 to M2 ለመፈለግ 1/3 ነው የሚሆነው ሬሽዮ ማለት ነው። 12ኛ ጥያቄ ባለፈው ቪዲዮ ላይ ተሰርቷል። ያንን ሪፈር ማድረግ ይቻላል። the answer is D. 13ኛ ጥያቄ identify the correct statement about energy, work and force. A. Work is said to be done by a force whenever the force exerted on an object. Work is done by a force whenever the force is exerted by an object. Force exert ስለሆነ work ይኖራል ማለት አይደለም። ምክንያቱም if the direction of force and the displacement are perpendicular, work done is zero. ምክንያቱም work done ምንለው ምንድነው? work is equals to F dot S displacement ማለት ነው። ይሄ ማለት fs cos theta ስለሆነ if the direction of force and the direction of displacement are perpendicular, cos 90 ስለሚሆን cos 90 ማለት ደግሞ 0 ስለሆነ work done 0 ይሆናል። እዚህ ጋር force apply ሆኗል።
work done ግን ዜሮ ነው። ኤ ምንድነው የሚለው work is done by an object whatever force is exerted on an object ስለዚህ ይሄ ሊሆን አይችልም ማለት ነው። b force is vector quantity that is right whereas work and energy are scalar that is also right therefore the answer is b c ላይ ያለው ምንድነው machine can multiply energy but not force machine multiply የሚያደርገው energy ሳይሆን force ነው energy multiply አያደርግም machine force multiplier ነው የሚባለው force multiply ያደርጋል ግን energy multiply አያደርግም d energy cannot be possessed by an object at rest can possess energy ቁጭ ስላለ ብቻ ኤነርጂ የለውም ማለት አንችልም ኤነርጂ ሊኖረው ይችላል ማለት ነው ኤነርጂ ሊኖረው ይችላል ስለዚህ መልሱ ቢ ነው ማለት ነው 14ኛ ጥያቄ distinguish between conservative and non-conservative forces conservative and non-conservative force a work done by conservative force along any closed path is zero ይሄንንም ጥያቄ ሰርቼዋለሁ ባለፈው ቪዲዮ ላይ work done by conservative force along any closed path is zero whereas the work done by non-conservative force along any closed path is not zero non-conservative ማለት dissipative force ነው non-conservative ማለት example of non-conservative force is frictional force conservative force የምንለው gravitational force ነው ለምሳሌ ስለዚህ work done by conservative force along any closed path is zero no whereas the work done by non-conservative force along any closed path is not zero because non-conservative ማለት dissipative force ነው due to frictional force ነው ለምሳሌ አንድን ቴክስት ቡክ በቴብል ላይ ገፍተን ነው ወደ መጀመሪያው ገፍተን ዞረን ብንመለስ due to frictional force የምናገኘው work zero አይሆንም ማለት ነው that is non-conservative conservative force የምንለው ግን አንድን ኦብጀክት under gravitational force የሆነ ወርውረ ነው ተመልሶ እዛ ቦታ ላይ ተመልሶ ወደ initial point ሲመለስ under influence of gravity ቆይቶ ማለት ነው that is the work done due to conservative force due to gravitational force ማለት ነው that is zero because displacement to zero ስለሚሆን ወደ ነበረበት ስለሚመለስ ማለት ነው ስለዚህ the answer is a the answer is a b ምንድነው የምለው work done by conservative force is a path dependent whereas work done by non-conservative force it does not depend on the mass conservative force የምንለው due to gravitational force ስለሆነ path dependent አይደለም path dependent ማን ነው non-conservative ነው እንጂ conservative path dependent አይደለም c frictional force is example of conservative force ይላል frictional force is example of non-conservative or dissipative ነው ብያለው gravitational force ግን example of conservative ነው non-conservative ይላል ይሄኛው ግን d conservative force is dissipates energy dissipate energy የሚያደርገው non-conservative ነው non-conservative በራሱ ስሙ dissipative force ነው non-conservative force or dissipative force እዚህ ጋር ግን conservative force is dissipate energy ይላል energy dissipate የሚያደርግ non-conservative ነው ስለዚህ correct የሚሆነው the correct answer is a The last question. A crane raised 75 kilograms of bricks from the ground to a height of 45 meters in 52 seconds at constant speed. The average power of the crane is average power ነው እዚህ ጋር የተጠየቀው power is equals to work done over time taken. አንድን ኦብጀክት ለምሳሌ ይሄ ግራውንድ ከሆነ ከግራውንድ የሆነ height ተነስቷል ያ ኦብጀክቱ ስንት ይመዝናል 700 ስንት ላል ጥያቄው 75 ኪሎ ግራም ነው 45 ሚኒት ነው ከፍ የተደረገው 75 ኪሎ ግራም የሚመዝን ከፍ ተደርጓል ስንት 45 ሜትር ከፍ ተደረገ በስንት በ52 ሰከንድ ማለት ነው ስለዚህ ይሄንን ስንሰራው ማለት ነው power is equals to work done over time taken
over time taken work ማለት force times distance ነው force times height ወደ ላይ ስለወጣ height ማለት ይቻላል over time force ግን እዚህ ጋር weight ነው የኦብጀክቱ weight mg ማለት ነው weight h over time ስለዚህ power ማለት directly potential energy or mgh over time ይሆናል ማለት ነው አንድ ኦብጀክት ወደ ላይ ከፍ ሲደረግ under the influence of gravity ሲሆን power ከፖቴንሻል ኤነርጂ over time ይሆናል mgh over time ይሆናል therefore mass ስንት ነው 75 ነው gravity 10 height 45 over time 52 ይሄንን ስንሰራው መልሱ 649 ዋት that is C ይሄንን ሲምፕሊፋይ ስናደርግ መልሱ የሚሆነው C ነው ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ይሄን ይመስላል ቀጣይ ቪዲዮ 2 ከዚሁ ጥያቄ በ2012 ተምረው ጨርሰው በ2013 በኮቪድ ምክንያት ከተሰጠው ኢንትራንስ ኤግዛም ነው ይዤላችሁ የቀረብኩት ይሄ ቪዲዮ ዋናው 15 ጥያቄ ይይዛል ቀጣይ ቪዲዮ 2 ከዚሁ ኢንትራንስ ኤግዛም ከዚሁ አመት ኢንትራንስ ኤግዛም ይዤላችሁ ይቀርባለሁ ቪዲዮ 2 ማለት ነው ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ እንድትሆኑ እጠይቃችኋለሁ አመሰግናለሁ